Maka salat tiang, seudeukah papeuen, kiban tapéh papeuen hana tiang, berarti seudeukah kan hana arti dan hana meuguna. Ka bayah ni, singoh geumaté mai hai seudeukah lé. Singoh meurumpok hana seudeukah lé, geupeugah gobnyan hana arti, hana fungsi. Am deh ka bèk meunan, bèk tapiôh jih. Kiban guna fungsi seudeukah droe hana seumayang. Pai katanya, padum seudeukah. Biasa warta di that seudeukah ka jibawa seumayang. Cit tamah seudeukah, 2 juta seudeukah, 3 juta, 5 juta. Nyan barô ék seumayang. Nyoe itu, ha. Oh, berarti droe salah di seudeukah. Nyan inan salah kah. Oh, ka beutôi Teungku, geujok seumayang di seudeukah. Berarti nyoe Teungku pih tamah lom. Tamah. Meunyoe barô seutôt biasa 200, tamah 1000, 200.000. Jadi, ijih makin uroe makin galak. Nyoe kan